Kowiicho aneeti jammaroommona shiimateeti jammaroommo xa kuu chigginyi xaabahona hatteera shiima shiima loosi'ranni hatto assalla rosiisoommo. Ikki xa mannu rosiyo xa tenne zuurira laitto akki akkiro ane laooshshinni ane la'anni daye kaentinni dambete loosi'ranno. Xa Waa kayinni mule jene anfayi waa kayi waannu qarru waanna nadaajete ki'nera. Waannu wayi noonke. Wayi noonkena xa kuni 15 meetireeti umantiyoti. 15 meetire ummi wote xa ti'i qolte daggiyo wayi ka'i kawa hige dayino. Xa 3 meetirera no. 3 meetirera no. Xa hakko jenereeterewa no kuune laittoro. Hakkira shiqqi yee dayino. Boode boode loonseena ditirfaa togoo coyi. Ditirfaa, mittore ditirfaa. Halashshe loosa hasiissanno. Bexaam lowo geeshsha. Investe assatto wote lowo woce fultanno. Hakkeeshsha halashshite loosittoro tirfikkino hattooha ikkanno. Dikkino. Konne ikkino daafira woy tadarajja'ine woy annu annu jawaatu manchi halashshe hakko garinni jawaatte. Ani looseemmohu shaana, timaatime, indegena dammo timaatime, shunkurta hattoore looseemmo. Xa gorsunni loosanni noommo. Waa giddonni karsa midiretenni adhe woroonni ume kaeentinni hakkaanniiti loosanni noommohu. Ninke afi'neemmo dambetenni xa bashsho badalate loosi'ne haassote mine dinonke. Xa konne ka'neentinni tenne loosi'ne ka'neentinni katammate minna mi'ninoommo, oosonke tamaarsiinsi'nanni hee'noommo, baankete birre noonke, babbaxxewo coyi noonke. Kaa'lo lambete assineemmo, jajjinkenni kaa'lineemmo, indegena qole kaeentinni uddanono xa'mitaa noonke, uddanono uynanni hee'noommo, assineemmokkiri dino, hakkoye gudidhaa gosara fushshine hunnoonnitera loonsoommo gidinni fushshine uyneemmo, xaano uyneemmo, uyneno ka'noommo, konni daafira kaa'lineemmo. Lowo geeshsha mitiimma xaaddanketi nadaaje dinonke, nadaaje daammo naggaaddete makiinu hogobbanni ninkera qolte kaeentinni mitto jaarka uyte baqa hadhe yitannonke. Hattoo ikkina qarrammanni hee'noommo. Ani umi'ya loosooti. Kowiicho akkawaawete noo manni ledo hasaambeenna loosa jammareemmo. Ganaanni yawu mannu xa noo juntu kayisino raginni noo sharrote gari baxxaa daafira mitu olu hara dandawo mitu kowiicho degimo ga'a daggaa hude kawaanni ninke ninkeneeto qole shaffanneemmo looso loosa hasiissannota killilete pirezidaantichi Sidaami killile pirezidaantichi yawu worewo aqixaacci no yine mashalaqqe uyinita Sidaamu gibrinnu biiro hasaawisseenna albaanni looseemmo agure xa tee haaro tekinoloje dagate shigiggire assate kawiicho mannoota coore ammanchiishe baattono degmo ani hedoommo wona lemonna sajjoo hektaare saiwa dikkitewona hatti ajjaankena ledde halashshinkete ani loosa noommo darga takatalteo daafira harunsitehura hakkaanni mennasha assine xa ወደ 260 ሄክታር ደርሰናል። lamu xibbinna leyawo hektaare calla dikkitino ontu xibbe ikkitaa hekitaareeti. Mannu amo kawa higge shiqqi yite ledde loosinketannaati loonsanni hee'noommohuna. Hattenne aqixaaca mangiste wortoha pirezidaantichu sayisino sokkaati yini wote mittore la'nummokkinni wona ani wole hajara qixxaawoommoha baala agure kawa qoleeti manna ammanchiinshe loosu giddora e'ne albaanni ani tiraakterubba hidheemmo yee wodhoommo saantuwa kawa qole kawii manna ammanteenna looso loonse dola e'noommohuna loosaahu wole widaanoha dikkinoho. Loonseemmohu waa kawii haa'ne hakkinseemmoha ikkino daafira kawiinni umisi umisi aganu barru hoshsho afi're aganu eosi afi're kae loosa ikkinohura mangiste goonnete uurrite kawii sae ledo looso loosatera ledde kaa'litunkero lowo halcho noonke. Woyte loonse woyte ofollinanni fooliishshi'nanni yanna dinonke. Heeshsho wottote, wotto heeshsho qeellayihu hatto heeshshote ledo heewisammirooti. Konni mikiniyatinni baatto koye heedheenna wayi alba'neno wayi gare no, koyeno xa kotoontiro woy 10 meetire sainokki wayi fulaa. Wayi iima gonxe hee'ne hudira horonta dihasiissanno yitaati noonke daafira taaxe diro gobbano gama widi loosu gobbaa higge olu iimaati noohu. Itophiyu giddo loonsiro dikko heedhaa yineno hendeemmo. Wole widoonni kayi loonse dikkote shiqishano hasiissanno. Dikko duubburo mannu baalunku duuwanno. Dikko duubburo mannu duuwanno. Kayi dikko heedhuro loosiruno duroo'manno. Loonsiri dancha waaga hee'ranno. Baalunku woxe kiisete wodhanno. Woxu hee'riro togolla biiffine heedhinanni. Kuni alba la'nanni wote duubbine ittinore labbinanni. Duubbine ittinoyihu jajji'ne dancha gede laallo daafiraati. Loosidhine sagale afidhinoyi daafiraati. Sagale callate kayi digawa'lineemmo, hasattonke batinyete. Lekkate harahu, motorete hara hasiissawo, goojjote galahu, qorqorote gala hasiissawo, kiise wonshi'nino Hawaasano mi'na hasiissawo. Koye baala assate baatto'ne uutiyo'ne. Uutiyo baatto xaqqa'ma hasiissawo. Mangisteno hattee likke ledo'ne no. Konne ikkino daafira tewo loosaa manni ledo loosse. Ga'a kayinni hakkoye looso adhitine umi'ne loosse. Umi'ne heeshshora boco woxe ikkikki jawa woxe adhate qixxaabbinoyere ikka hasiissanno. Kuni la'neemmohu aju wolqa baala wolqa afidhinoyena. Wolqa'ne likkenni woxeho soorrira hasiissao'ne daafira qixxaawanyoota ikke. Hasiisaahu baalu ledo'ne hee'noommo. Ki'neno loossine afidhe, duubbe, gobbano duushshe taatilla noonke. Hanni iillitini deerra xaano dange la'neemmona jawaatte. አንድ ደስ የሚል ነገር ብነግራችሁ ያንን ሁሉ ነገር አቋርጣችሁ መጥታችኋል። እዚህ በረሃ ላይ ምንም አር ገንዘብ ይቅር እንዲህ አይነት ነገር ማየት በራሱ ራሱን የቻለ satisfaction ወደናል። እኛ እንደዛ ነው። እንደዛ ነው እና satisfaction ብቻ አይሆንም ይመጣል። ጥረት አለ ማለት ነገ ገቢ አለ ማለት ነው። ቋሚና በጊዜያዊ ሰራተኛ almost በወር ውስጥ እስከ 120 ሰራተኞች አሉ። ከፊሉ በአብዛኛው የዚሁ አካባቢ ልጆች ናቸው። ቀሪውን ደግሞ ከመቂ ከዝዋይ ከመሳሰሉ ቦታ እያመጣን የምናሰራቸው ነው። ሬሽን ከኛ ነው። ክፍያችንም ቆንጆ ነው። ጥሩ አይነቱ ነው። የበቀለውም ነገር ስንመለከት ይኸው ገነት ነው የሚመስለው። እውነት ለመናገር ትልቁ ችግር ይህንን አስፍተን አለመጠቀም ነው። ለዛ ማነቆ የሆኑ ጉዳዮች በርካታ ሊሆኑ ይችላሉ። ትክክለኛ አልሚ ባለሀብት፣ በቅርበት የሚከታተል መንግስት፣ አስፈላጊ ማነቆዎችን እያየ እየለየ የሚፈታ በፈታው ልክ እየገራ ደግሞ አልሚዎችንም ስራ ውስጥ የሚያስገባ መንግስት ክትትል ያስፈልጋል። ከዛ ውጪ ተጨማሪ ስራውን ሊሰሩ የሚችሉ ኃይሎችን አደራጅቶ ማስገባትንም ይጠይቃል። ስለዚህ በአጠቃላይ ሲዳማ ያለው እድል አማራጭ አሟጠን መጠቀም እንፈልጋለን። እንዳነሳችሁትም የውሃ አቅርቦት ከሩቅ ቦታ የሚሳብ ስለሆነ ብዙም አስተማማኝ አልነበረም። አሁን ግን የጊዳው ግድብ በዚህ አካባቢ እየተገደበ ስላለ ይሄ በቅርብ ጊዜ ፈጥኖ እንዲያልቅ ይደረጋል። ትልቁ ማነቆ የነበረው መንገድ ነው። መንገዱ ችግር እንዲፈታ ቁርጠኛ አቋም ይዘን ይኸው እዚህ ጋር ደርሰዋል። የሚቀር ነገር ካለ ወደ እርሻዎቹ ስርዓት ባለው ሁኔታ መንገድ ከፈታ ይጠይቃል። እያንዳንዱ እርሻ ላይ እናደርሳለን ባይባልም የሆኑ ስርዓት ባለው ሁኔታ ከዋና መንገድ የሚያስገቡ ተጨማሪ መንገዶች ያስፈልጋሉ። መሬቱ አልምታችሁ ያልጨረሳችሁት ካለ ይህንን እየዘራችሁ ሌላውን ማስፋት ነው። ማሽኑ ካለ እንደዛ ባሰፋችሁት ልክ ገበያችሁ ይሰፋል። የሚያስፈልጋችሁን ሁሉ ድጋፍ ለማድረግ ዝግጁ ነን። በርቱ እንላችኋለን። ፓፓያ 20 ሄክታር አሁን ምርት እየሰጠ ያለ አለ እና ተጨማሪ ደግሞ በዚሁ ከዚሁ ጋር ተያይዞ በሚቀጥሉት በዚህ ከታህሳስ ወር ጀምሮ 60 ሄክታር ሙዝ እንተክላለን። ፓፓያ 40 ሄክታር፣ አቮካዶ ደግሞ 80 ሄክታር እና የኤክስፖርቱን ስታንዳርድ ለመጨመርና የተሻለ ገቢ ለማግኘት እየሰራን ያለንበት ሁኔታ ነው ያለው። እዚህ አካባቢ የተሻለም ምርት አይተናል። ይሄ በጣም የሚያበረታታ ነው። አሟጣችሁ ልትጠቀሙ የምትችሉት እድል ኖሮ ያልተመቻቸ ነገር ካለ እናያለን። በአጠቃላይ ያደረጋችሁትን ጥረት እናደንቃለን። በርቱ። Gibirinnu laalchonna laalchimmate danubbayi hala'lino gari 12 ikkitawo investimente hala'lite leeltawo. Tenne giddo faabrikaho giwaate ikkitawo gede woyim faabriku horora hossawo gede laalchonna laalchimma halashshate looso leellishshayti leeltaahu. Kuri giddo albisaanchonna mereerima badhe higge ba'eworeno la'a dandiinanni. Injosewa dange la'nanni wote mitte investimente hala'lite lexxite daggawo wote loosu kaayyo kalaqote qarri tidhamayi harawo. Layinkihunni qooxeessaho noo daganke horaameeyye ikkite harate ledo noori tekinolojete reekko sayisirate ledo noori lowote injose. Sidaami giddo xa muli yanna hala'litayi lexxitayi daggayi nooti loosu kaayyo ledo xaaddewo mitiimmano tidhantayi no yine la'a dandiinanni. Koye loosantawo injose kuni wayi 13 kume hektaare alee sa'inotaati latisa dandaanno yine hendannihu. Sidaami widira 9 kume ikkitawo hektaare lattawo. Tenne giddo wedella umosinni baxxewo gari 203 woxxaate babbaxxewo woraddayi gamba assine horaameeyye ikkitawo gede injote gede woy mixo amande wo'naallayi hee'noyi harinshooti noohu. Dureessaho hananfe kalanqoyi waa dikkino kuni wolu gari wedellaho mixo amandeeti kalanqoyihu. Wedellu horaameeyye ikkitawote hedote giddo amande dureeyyeno giddo noori wedellahono loosu kaayyo kalaqqino daafo hiitto horonsira dandiitawo yitaati qoqqowu gashshooti ledo halamme tirrayireeti. Gorsu loosinni tayxe ontayinna lamala kumenna tona onte hekitaare loosateeti mixo amandoommohu. Xa lemiina onte kume alee ikkitawoti baatto loosantino. Umi doyicho shoolina shoole kume hektaareeti loosate mixo amandoommohuna konnira hananfoonnirichi danchaho. Qoqqowu deerrino millimillo kalanqe eela woraddate hakkii sa'ne ollaaho qachu qachunku no tini millimillo hadhawo gede assateeti mixo amandoommohu. Tayxehunni baxxinohunni maati hendoommohu niro loonsoommohunni 15 anga aleenni loonse ka'ne laalchono 15 anga aleenni abba hasiissawo yineeti amandoommohu. Mayiraati gobba anfummonte gede olu maati noohu gobbanke ninke qoqqowi kayinni baxxinohunni ga'labboteno woyyaawinoha ikkinohura wolewa hoongeemmoha kowiicho afi'rate dandiissawo garinniiti loosa hasiissawo yineeti hanafo jammarroommohu. Kaa'lo uytawo gobbuwa badhe wodhitinonke daafira ninke uminke gobbara sinde loosa hasiissawonke yineeti mixi'noommohu. Diru giddo yaw 2 kume ikkitawo hektaare loosateeti mixo amandohu. Xa lame xibbenna leya hektaare baatto loosantino Hawaasi gaangaawira. Tenne akkawaawera xa teyo towaanyote assinanni hee'noonnihu. Isi maati noonkehu eltonke yaannoha baattote anje no anfummonte gede baattote anje calla ikkikkinni mitowa wayi injono hooggawo daafira qoqqowinkera xa kowiicho Lokka Abbaayyu woradira tenne Bukkito Burraho yinanni olliira hala'lado baatto no. 9 kume alee ikkitawo hektaare konne dureeyyetenninna mito 3 kume ikkitawo wedellano eessate amandoonni baatto no. Tenne loonse gundiro lowo elto noote yaate. Wona yineemmoha dureeyyeno hala'ladu loossawo gede assate dandiinanni. Wedellankeno eessine ka'ne konne roso guddino ooso eessinummoro harancho yanna giddo konne loosse ka'e woxe afidhawo gede assate dandiinanni yitawoti noona harancho yanna giddo Sidaama soorrate ikkaworichi kowiicho loosamaranna hanafamara dandaanno yitawoti noo. Sidaamaho noonke latate kaayyo maati yaannoha xinqine afatenna jawaante horonsi'rate wo'naalsha assinaati hee'noommo. Soodo la'ininte gede Hawaasi Gaangaawi woradira Doorete olliira arri loosinni loosa dandiinanni injo mucuqqi asse horonsi'rate widoonni assinanni hee'noommo sharrooti la'nanni hee'noommoti. Arri loosinnino hawadi loosino injo noonkere baala horonsi'ne buximate fulate assineemmo sharro kaajjinshe sufa hasiisaonke daafira hananfoommo hala'lado jirsa kadhate hajo fulleeti soodo guto guurate la'nanni hee'noommohu. Hakko la'noommohunni buuxa dandiinannihu arri loosinni alba hala'linokki deerrinni xa halashsha dandiinanni gedeeti la'nanni hee'noommohuna. Layinkihu arri loosira hala'ladu ea dandiineemmo yine hendoommohu kowiicho Lokka Abbaayyu woradira Bukkitotenay qooxeessira noo lata dandiitanno baattooti. Tenne baatto latisate Federaalete mangiste kunni albaanni assinoy guti hasaawinni loonsoyihu kofo no. Tini kofatto lowo geeshsha 9 kume hektaare Sidaami widoonni latisa dandiitannota injo kalaqqino kofooti. Hakkuyi garinni kay loosama hasiissanno coyibba mamaati noohu yitannota harunsine latishshaho injo kalaqate mixo amandeeti fulloommohu. Dange la'nanni hee'noommori giddo umihunni mageeshshi baattooti nooti? Noo baatto amadantinohu mayinniiti? Aye angaati? Hiitto assineeti albillicho hala'ladu dagankera horo aanno gede assine horonsi'ra dandiineemmo yaanno anfe massagatenna muro uynanni suwinsa albaanni maqqaalaminori duuchuri noo daafira konne baala suwisa ha'ra dandiineemmo gede tenne towaanyooti assinoommohu. Kowiicho layinki gafa assine la''ate wo'naallanni hee'noommohu kuni kofatto mageeshshi geeshsha yineemmo baatto wayinni latisa dandiineemmo injo kalaqqinonke tawota konfi gedensoonni maasuwa iillisha hasiissanno bue darrena tini bue konkiriitete yaw way haraata shaalado qixxeessinanni hee'noonnita harunsineeti kawi geya dangoommohu. Teeno ikkituro tonaa sase kiilo meetire ikkitanno geeshshi fanfeeti afidhinohu. Tini ma deerra qixxaabbe no yaannoha dargu geya la'ne dangeeti la'nanni hee'noommo. Konne la'nanni hee'noommo korkaati qixxaawote laanfe nooha ikkiro hajo la'anno bissa ledo hasaambe rahe goofaanke gede assi'rateeti. Qaru illachi buximate giddo daganke fushshate. Konne diro kay xaaddinonke hekko ledo amadisiinse la'neemmo wote gamu qooxeessi gobbanke olu giddooti sainohu. Hakkuyi aleennino gobbayidi anguwano lowo hekko miinju widoonni kalaqateeti wo'naaltanni noohu. Kuri gamba yee sagalete umonke dandaate widoonni foonqe kalaqaati xawoho. Tenne kalaqantanno foonqe tidhateno loonseemmo looso bashsho loonse laashshineemmo gidi aleenni hakkii sainoha laashsha agarranninketa ninke qooxeessi roore yanna lowota ga'labbote mitiimmano nookkiha ikkino daafira dihaaseero diniro loonsummo geeshshihan hakkii sainore loose gobbateno uminkerano ikkaho assa hasiissawonke. Loosirankenni daganke heeshsho woyyaabbawo, loosirankenni dikko duubbawo, loosirankenni Itophiyu ikonoomeno Itophiyu giddo heedhanno mitiimmano baalunku halamme togo loonsummoha ikkiro woyyeessa dandiinanni. Konne ikkino daafira xa amandoommo illachi tini yanna gorsu loonsayita ikkitino daafira la'nummo qooxeessira lawishshaho la'noommo ikkina hakko calla halashshine loonsanni yaa ikkinokki daafira xaphoomunni amandoommo mixo gorsuutino noona tennenni xaa geeshsha 12 hektaare sa'inoti kaashshu giddora e'noyetaati keenne la'noommohu. Mamiicho yaannoha duuchanka darga ninke doyineno la'a hoongummoro lawishsha ikkinoha kayi la'nanni hee'noommo. Xa gattinonke yanna giddo alichaame qooxeessira gorsunni lata dandiitanno baatto addi addi gidinni xaano dika'ino. Hattino ka'a heedheenna ranke galchine halashshine gorsu latisa hasiisanno. Gammoojjaamenna mereeroho kayinni gidu kaino daafira xa wolewa la'neemmonte gede hala'ladunni alba hige iibbe ha'ra hasiissanno. Woradu massagaano, olluu massagaano tenne illenni amadde halashshanna baatto kadisiisa guma leellishanno garinni massaga agarranninsaha ikkino daafira sumuu yine e'nummo gari hala'lado gorsu loosinni loonse daganke heeshsho woyyeessateno gobba geisateno qeechanke fullo yine mixo amande e'noommoti xa loonsanni hee'noommohu aleenni iibbitenna jawaattino gari loosama hasiissannota affinenna amaddine hattono doyinanni jawaachateno ninkeno gobba e'noommo daafira tini uurritaakkitano affine uyinoyi'ne qeecha ragunni fultinanni gede duure qaagiissammora hasi'reemmo. Loosira meessaati xaqqantaahu, loosi'neeti buxima qeellayihu, woyyitino heeshsho hee'rate kalanqayi injo gudise horoonsi'ra hasiisawo. Horoonsi'ra hanaffino olluubbara marre la'nanni hee'noommori woleno yorsiisaaha, hinaasiisaaha, hakko gari wona doorete calla mitto lawishsha kayisummoro mittu manchi halashshe looseemmo yee qixxaawo assanni noohu Xa iillitino xiqil goomane no marre maasisira la'nummo manchi niro hakko darga halashshe looseehunni me''e afi'ritto yini wote mitte bixxille 2 miileene birra afi'roommo yeeti kayiseenna la'noommohu. Kuni lowo geya maalalete. Loosi're galino manni deerrinni mileenete mine kiira dandiinayita birra attammayi kaayyo anganke nootaati leellishaahu. Wo'munku mileene hidhineemmono yaa hoongummoro deerri deerrinkenni heeshshonke woyyeessa dandaawore assi'ra dandiineemmo daafira Ani goxxinoonte, jawaatte, latishshu loosaasinenna woradu massagaano, olluu massagaano kultaa'ne garinni qinaabbine gorsunni hala'lado jirsa kartine shiqqawo mootimmate mixo baatto kadisiisate kadisiissinoyihunni ki'neno umo'ne woyyeessi'rate baalunku kakka'inoyere ikke tawotano dhaansa kawaa qole sayisa baxeemmo.